a site project, me ng ngar er ngii a local contractor er a Belau el mlo meruul er sei. Me kora bo lemerek kung e kid a mlo osiik a udoud el mo meruul er tia el building. Me sei kid el blo mechar a Taiwan me te mesterir sel loan, me kede mlo ousbech er ngii e meruul er a Capitol. Me ng kmal ngar er ngii a bledekl aika el tekoi, me sel dedu el uasei a center el bo er ngii tirka el senior citizens a ruoll, el dul uasei ng diak a udoud er a budget me e kede mekerang. Me le bo er eou a priority er ngii me lak el meruul, e ng ngar er ngii a ngodech el tekoi el dimlak el ngar er a plan e ngar er a chelsel a budget, e ng kora mo er a renguk er sei kid el tekoi me ak di omeklatk el uasei, kele ungil deluut el mo kerekikl er a omerellel tia el budget, e de mera el mo rullii el mo otirklii sel tekingel a president el uasei kid a exist el reserve er a rechad, me a rechad el bo el priority el need er tir. Sei kid a kora soak el dulii. Tekoi ngak a mengedecheduch e kemiu a sebechir el stop er ngak e inject. Ka le kuk er tiang, e le ka, kede mla interior, ke medengei a ikel budget a TT el mo er a budget er kid. Se a bo de republic. Sei kid el form er a omelechesel a budget. Se el kau sel melekoi a bai kired el mo er sel first el section, e kede olta priorities. El uasei el a kuk el mei el fiscal year, e aika kid a ikel meklou a ultutelel el tekoi el bo doruul. Kede mo el 1 to 10, me aika kid a priority me sel debo er a body er a budget, sel bo doltobed a ikang, kede medengei el uasei ng tela el udoud a allocate el mo er sel priority issue. A kumdasu sei kid a kmo mekedmokl el a osumeklii tia kid el problem. Kid el a di start, kmal omes a ikel budget. Di start e ngar er a uasei a source ngar er ker. Tela ngar er a udoud er a compact, tela, e merekong e mo start aika el obis me aika me a ko omdasu el uasei, aika el, tia el national government er kid me a state government, kele bo loruul er a budget e kumes a, mo uaisei, kumes a budget er a state, e ng dirrek el di start el uaisei. Hale. Sel bo domes aika el ochur e de mei, e kede uasei tia ngera priority ngii el omuchel el mei, for example, e ngar er ngii a chimo er a state, a kmo kora tir el merek a budget me a kmo sel domes tia el budget, e ng di mo ududir a rechad er a obis, e di 10% er ngii a mo er a youth, me a mo er a, aika, e diak a mo er a keizai. Alii, ak soak el onger er tia el kid, ng di ng locha dimlak menga er tia el ta er a taem, ng di tia el molekoi er ngii a kmal ngar sel kot el llechul a omeruul budget er a bo lemerek a constitutional government e derellii. Sel llach a kmal mo betok el kulekoi er a number er ngii, ng 1-16, 116, sel mla tuobed er se er a first el Congress. El kmal mad a sei el kid el molekoi. Mad sel uasei, tia kid, aika kid a ngar er ngii el ngochotii el uasei tia el mlo merek el rak, e ng ngera actual cost er a government. Sel column number 2 a mle uasei, el a rak, e kede ngar tia kid el level. Kede mla mengoit a udoud el mo kirel tiang. E tia el merael mei el rak, a tia kid a mo siasing er ngii. Me sel lmuut el merael mei me ng mo er ngii a picture el me tuobed er ngii. El base, tia el kid el molekoi er ngii, el base er a rechad el meruul er a authorization. Authorization bill a loruul er ngii a ngodech el rechad el dul a lsekum ak remember tia el kmal meketeketang el rak, a kumdasu e ng dul kirel mo er a Congress er a April 1. President a meruul er ngii e submit er ngii. El oker er tir, melekoi er tia el kid el tekoi el uasei, ka mo olta ceiling a ikel, el uai a le danger a omengitel a udoud el mo kirel hospital, me a skuul, me a ikel rokui el tekoi a mo soiseb er a chelsel. E ocholt el uasei ngera el udoud a de expect el mo ngmai. Ngera el tela beches el llach er a tax, tela menga er a tax, tela ngar er a compact el mei. Me a ikel dodengei el udoud el bo dengai er a loan, me a grant, me aika el bek el beluu el omeskid a udoud er Siabal, me a Taiwan, me a Merikel. Aike kid a mo, kede mo omes el llechukl el ngar er ngii. E merekong e tir a mochu, tirke el chad er a policy, tirke kid a meruul sei kid el authorization. Me kora sel bo lemerek, e kede mesa, sel bo doltobed a udoud el meruul a budget, e kede mesa elii, mesa taem el dengar er ngii er chelechang, me a next following year, the year another, pursuing year. Sei kid el llach a bla de amend, te mle amend er ngii a ua Ioel er sel ngar er a Congress, er a 6th Congress. A number sel bill a 6-11. Te silelbii a betok er a ikei kid el omerellel a budget el mo diak, E odekial a authorization, omeruul er a authorization bill me a appropriation bill er a mo osisiu el sils, taem, sel taem el loruul er ngii. Le sel kot el llechul a budget a diak el bsa president, a techall me di ngii el meruul tia el program. Ng base er a hearing er a rechad er a beluu el meruul sei kid el priority me a ceiling er a udoud el uasei kede mekerang e domi. Loltirakl a uldesuir a rechad er a beluu, tirke el chad el serve er tir el ua ikal lolekoi a president, kid a exist, le uchul exist tirka kid el chad. Me ng kora di, di kulekoi er ngii a kmo sei, tia el budget, tia el form, e. A kmo sei, kele bai simplify er ngii el uasei, se er a budget, se section 1, te uasei, a Congress a metik el uasei aika kid a meklou a ultutelel el tekoi el kede mekngit el mei er a one, two, three el mera el mei. Sel kuk bo er a section 2 me bo a source me aike el rokui, e kede medengei se kede omes a uchul e uasei ka hal. Sel bo merek el omes er ngii e kmo sei, tia el number one priority ng kora diak a udoud el mo er ngii. Me ka mo sebechem a kmo sei in terms of el working, a mo er a omengedmokl a budget. Di sel bo tia el mo llach. Hal, kmal merek el stop er ngak er tia kid a blo kulekoi er ngii. Sel bo lemerek sel authorization bill, e sel bo ruoll a budget e te follow sei kid. Ng diak el sebechir el change er ngii, unless e lmuut el mo er tirka el meruul a policy. Ng diak el kirel tia el system a uaisei. Me sei kid a uchul e ng mo klou a kora rrodech er a delongeled, ng mo ngodech a uldesuir a rechad el ng diak a ulterekokl el uasei ng ngar er a priority er kid, me kede mo olab a udoud el mo er a ngodech el tekoi. Chelechang ng ngar er ngii a taem e ng mo ngodech tia el ceiling me a authorization bill e ng mo er ngii a eolt el tomellii a beluu me a sa. Ka hal e kuk. Kid a ulemuchel a constitutional government er kid er a 1981. Uaisei. Ng mla er ngii a ta el taem er a ikei kid el government el mla er ngii a lay out a priority. Dimlak a ta el bo el follow er ngii er a uldesuek. Dimlak a ta el kisas er kid el meruul. Le ng a Belau a smart er tia kid el tekoi. Se er a ngar er a mong a uchul me ng dirrek el mlo kora uldasu el uasei me derellii a unified el budget. Se er a ngar er a mong e a Palau Legislature a di mo er tirke el meduch el debate er a floor e meklou a ngerir a longedecheduch e medengei el lolekoi e a program er tir a tmuu. Me a lebebil e te di merous a ikal udoud el mo le di mle mekesai. El mo sel bo er a skuul, mo hospital, me a klou a belkul e ng dikea udoud el mo, le ng mla mo er a basket court, me a. Le ngike el chad el otechei a bill er ngii a dimlak a. Me dengelii a Ngirmang a mle chairman er sel Palau National Master Plan. Oh, I see. Oh. Sel a mla er ngii a moktek. Sei kid a moktek er ngii tia kid. A Merikel a dilu el uasei a lsekum ng somiu el mo menguit a leko compact, kom meruul a plan. Sel ki meskemiu a udoud, ng diak sebechir el kongei er kemiu el mo spend a lak mo oltirakl a master plan. Sei. Di sel lolekoi er ngii ngka el rubak el uasei me ng meruul a plan, e a le ko klou a smecheklii sel. Dimlak el one point. Sel mo dak a ikel udoud el mo dmak er a udoud er a TT, me a udoud er a Belau, me a udoud er a UN, UNDP, me so is er ngii, e ng mo ngar er a 4 million. Klou el udoud. Me sei kid, me a problem a uaisei kid. Tia meruul el keikak el kirel a 2020, kirel next year, e ngii a mla mo taut a ikel moktek er tia. A lechub e ng di mlo er a serangke. E me de. Sei, sei, me tia kid a question. A kumdasu e ng mla kede mo ulterekokl el uasei a omerellel a budget er chelechang a ua el terrekakl. Ng di tirke el ngar er a medal a telungalek a decide el uasei a ikel udoud a mo er a diak a babier el omechiuii, kede medengei el uasei a next year e ngerang me a ngerang me a ngerang a priority er tia el beluu, le change omerreder e ng di kid a priority. Ng di sei diak. Me isei, a di tirka tia el budget e sei. Ng diak, a di ta el tekoi el soak a bo de uasei. A TMC, tirka bo de mo telechakl el uasei, kede uasei ng terrekakl el omerellel a budget. Ng diak a terrekakl a chiliuii er a news er a Tia Belau. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei, sel kumes er ngii e ng telkib el kora blitokl. Le ng chelechang a claim, a le a claim, a le a president el ngii a merreder er kid el dengil el tii, me kid el rokui a kumdasu e kede kongei sel tekoi el uasei a government a exist, le ng ngar er ngii a rechad. Ng uaisei. A problem el kumes er ngii a uasei, a uchul me ak mo telkib el kora blitokl, a rechad a meruul er a budget el dirkak longedecheduch er a rechad el dosiou er tir, me a lechub e kede take care er tir. Me a uchul me ng blechoel mo er ngii a kora klaititang a delongeled. Di ua tia el dirk mlo merek el hearing er tirka el senior citizens el kmal kuk uldesuek e sel problem er tirke el chad a meketeket er a kirel mla soiseb er a budget. Le ngike el mechas a sei, kemam er tia el ki mla er tia el tekoi, e di diak bo el tekoi. Me isei, e merekong, e tir a dirk oker er tir el uasei ngera somiu. Alii, e chelecha el taem e ng dimlak el dum er a supplemental, dimlak el dum er a 2020 me a 2019, me aike el mla mo merek el. Me ngike el mechas a kmal di uleker el uasei, kom er mam a ki kmal welcome er kemiu, e ngilai kid a president er a Senate el dengchokl, e me tia kmal somam el tekoi. E ng di question er kemam el uasei, tia ng mera el mo tekoi, e a lsekum ng sebechel el mo tekoi, e ng oingerang. Sei kid a mle question er tir. Okay, me a tia kid a lmuut el ta er a kerik. Sel mo omtab er kid el me tmuu er chelechang. Le ng sel mla er a news er a Tia Belau el uasei, er tirke el teim el senators. El uasei tiang a terrekakl. Se diak el kid a di el bechil. Se ng uasei tia el omengoit el udoud el ngar er ngii a government er chelechang a choitechetul a government er a 2020 el mo lmuut er a 2024. Oi, sei kid a kumdasu e ng. Se ngera uldesuem el kirel el cheldecheduch le ng mla er ngii a ker el mo er a president. Loker er ngii sei kid el mle headline er a news. Oi. Sel statement er tirke el teim el senator el melsaod el uasei tia el doruul er ngii a ua dekakeled er a klukuk. Ua el doruul. Oi, ng uaisei. Ngera uldesuem el kirel sei kid el. Diak sal medengei el kmal mle intention er tir e te ousbech er a tekoi el uasei irresponsible, e. Se kmal mlo chetil a president. E le a kuk ngar er ngii a uldesuel el kirel me ng diak el sebechek el mesaod er sei. A di kumdasu el uasei te melekoi er ngii a uasei, alii, kid a mla mo soiseb a kelel a klukuk, me kelel bo er ngii a problem er kid. Kelel sei kid a lulekoi er ngii. Le ng dirrek el ngar er ngii a mo kora telkib el ngodech er a uldesuek er a tekingel a president er a kurrenges er ngii er a press conference, me a omerellir tirka el senator. Le president a mle uasei, a compact, a udoud er a compact a mla mo mekesai er a udoud er a local revenue el osiseb a government. Me uaisei, Kambes? Me ng diak el soak el momdasu kemiu el chad el oureor er a government er aika el medal a ureor el omdasu el uasei kid a kmal depend a udoud er a compact. Ng diak, kid a mla mo mesisiich. Me se kmal ungil sound el derengesii e Joel. A di kuker er ngii a mle uasei, ngera me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kaititang el uasei lak mo udoud er a compact me a rekua se mngai. Me a rekua se donate a $25. Hal, tia kuk ta issue. Ng locha mlo mesal diak el sebechel a local revenue el cover aika el tekoi, me te mla melai a udoud er a compact. E tirke el five el senators a dirrek el ngar er ngii a uldesuek a ikel dilung, a diak el cheleuid el tekoi el te omdasu el uasei kid a dorael el mong, el chad el rurt er a drawdown a fund el mo er a budget el ngar er a 18 million, a kmo ng 20 me a kmo ng 18, me a 15 million ng telang. E te omdasu el uasei aika el udoud er a compact a lsekum kede ngmai er chelecha el rokui el mei, e chemoit a betok er a ikel kired el mengoit er a chelecha el rak. E a lorael el mo a ir e kede mo mekerang. Sei kid a question er tir el lulekoi er ngii. Ng di ngak a, ng di dorrenges a president e ng ua el dula se ng diak a problem. Le aika el udoud er a compact a mla mo diak a belkul er ngii. Or mla mo diak depend er ngii. Ng di sei kid a di ulemedengei el uasei se er a 2009, e sel Compact One a mle end. Me a cheldecheduch a mle ungil el mo 2009, e a bechal 2010, e kede, ngak a mlo er ngii a techellek el ngar sel economic symposium el mla er ngii er a bai er a Ngchemayong. Me tirke el lobbyist me a economist er a Merikel el omtechei er a kabelment er kid el mesaod a dilu el uasei, ng di medechel el buil e ng mo kesokes er tia el beluu. Le kom mla kmakelel tia el beluu el rokui me ng di medechel aike el ududiu el ngar er a compact el di mle 103 el miliol, e ng telang e kid a 6 el miliol, e ng di sei kid a, el a sel mo sei kid el siasing, me chelecha el siasing, a kora oker a expertise er kau. Oi. A debo el ngelakl er a 2024, kede di dajo. Ng diak el sebeched el predict el kired el tiang. E tia kid a uchul. Tirke el economist el melekoi el uasei, average el investment er a compact fund er a Belau a ngar er a 12% a dimlak bo loisei. Kede rokui el mlo oumera er tir, me tir me te melekoi el uasei a record a domes e tia kid a trend. A lechub e ng mlo er isei, me ng mlo mekesai. Me aika already ng mekesai el udoud. E ng di uchul me ak encourage by the president statement, ng uasei, a domes a record er a collection er kid, E a udoud el de collect er a every year el okiu a local revenue collection a mla mo er bab er a ikel kired el melai er a compact. Me ng uasei ng mla mo diak el kired el omuchel er a compact el kmal de kora ousbech er ngii el tekoi. Ng kired el depend er a local. Sei kid a mondai el kisa er a Senate. Sei kid, sei kid. Te ngar er ngii a uaisei kid el losaod er ngii a president el uasei a local revenue a mla mo klou, tia el compact fund a dimlak el kired el ousbech el uasei aika kid a bo lultuil. Aika kid a kele. O, kmal kele. Me ng merael a kekerei, e ngii kid a mla mo kuk tia klou local revenue el mo klou. Mla mo ungil. El obengkel a ikel restricted revenue. Te ngar er ngii tirke el kuk bebil el mla er a Senate, tirke el team el uasei ng diak, tiang a kired el, tia kid el medechel el ikel direct economic assistance. A merael sel medechel el 8 million a kired el omerk er ngii er a ikel merael el mer fiscal year el mo lmuut er sel lemekingd tia el compact er a 2024. Me sel le di dok mengedir er chelechang el klukuk, el mei sel temel, e ng kmal klou a bo dochumer er ngii sel gap er a budget, el ng di ka meruul el mo diak a udoud er a. E ngii a dirk medechel a fiscal 2021 el mo 22, 23, me a beches el government a, me a lechub e sel government el ngar er ngii el oba government er se kid el taem, a mo, te mo lmuut el mo ngesonges me te mo osiik a delel. Ng di sei kid el president el, ng di ngak a Kambes, a olab el mo er tirke el five el chad. Tia kid a uchul. I rather be safe. Compact money, a lsekum ng diak dousbech, e beches el medechel e kid a ngar er a local revenue. Me ng kmal ngesngesang e bo dolai. Le ngar tia kid a kbik er ngii a udoud el klalo. Once el bo lebetok, e ng mla mo betok. Me kede chemoit el dongereng, kede mekerang. Alii kid a history er kid a uaisei. Ng uaisei history. Ka bo mo er a ikel taem. Le chelechang, tia el teletael a uaisei. Aike mle kired el, aike kid el mle $5 million, a mle kired el tuobed er a local revenue. Uaisei. Engdi di Minister of Finance a mlo, te mle a Minister of Finance a kmo uaisei. Ka me becherei tia, even though the project er ngii, ng di diak de sal sure, becherei tia el 5 million, lak bo ltobed er a local revenue, e bo dotobedii er tia kid el direct economic assistance, me mkukii sel direct economic assistance. Sei kid a bai mle ungil el reverse er ngii me dulusbech a rokui el ngar er a local e debul ngii. Ng di el sei kid a, ka le di tir tiang, di medechel a edei el bong er ngii. Oi. Sel kumes er tia el compact funds. E tia a luchud. A uchul me kede kork er ngii a klou el revenue, a uchul me betok a cheldim ngii el ngar er ngii a luchum. Ng diak el sebechem el uasei merekong e lak dousbech er tia el cheluch, le ng a uchul me aika el merekong el 10 el rak e kede mle mei er ngii, ngar er ngii a 11 million el cheral a luchud, e aikei a seed money el boost er a economy er a Belau. Mekerang e kede uasei ng mo diak. Ko a uldesuel a rechad er a Ng di ngar er ngii sel part el uasei tiang a mla mo perpetual fund. After a 2024 el mo, e ng ngar er ngii a at least $15 million. Ng kirel uaisei. El tuobed. Er a Merikel el mer kid. O, el tia kid el investment er kid er a compact. Sang a ulak bekikl er tia el tekoi, a tia kid. El a e kid a ua e bla bo dedu el uasei, kede mla sebeched el di kid. Ng di sel kumes a record, ng kora diak sal mes a business el bla de create er aika kid el udoud el bla de. Kid a uchul me kede dirrek el survive er a local revenue el mo klou a collection. Ngika el dolai el udoud er a construction er a Taiwan, a Merikel, me aike klou el loan er a ADB. Me a uchul me ng ngar er ngii a ureor. Ng dirkak de create er a economic base er a Belau. Tia, sei kid a problem er ngak. President a uasei ng kmal di ungil a rokui, ng di ngak a dirk question er a tekoi er a economy el uasei ng mera el mla mo ungil. Le ng a kumes er ngii ng diak a kmal ngar er ngii. Me let's say ng mo end aika el grant somehow. E kede mekerang, you know, I mean, ng kired el omdasu er sei kid el tekoi. Di sel domes er sel report er tir el mla er a news er a elii, chelechang. E ng 54 el basent a bla el revenue er a government er kid er chelechang. Me lmuut er chelecha el buil. Me ng belkul a se kede ngar er bab er a sel projected number. Me a Belau a mo er ngii a surplus er ngii er a end er chelecha el fiscal year. Me ak kora di nguu el mer sel, e kumes e ng dikea temed, ng di ak merekl a tekingir. Aika el merekong e euang e eim el rak er a uriul el mei, ng di mla er ngii a surplus. Ng uaisei. Ng di dirkak a ta el dousbech ngii el surplus. Me a dirkak kues a business el bla de create el mo support er a economic base. Sel lolekoi er ngii a Kambes a dirrek el kmal important el question el uasei. Sel bo lemerek er tia el administration, ng mo ngar er a health er ngike el chad el kuk mo oba orrurt er ngii. Le ng sebechel el mo er ngii a danger er isei. E ng di ngka kuk mla mo diak el ngar er a chelsel. Ke medengei a kulekoi er ngii. Sei kid a ta er a tekoi el, honestly, ak melekoi er kid el chad er a Belau el uasei, bo dungil el omes aika el ududed le ng kmal betok el udoud el kumdasu e ng sebechel el remuul aike el need er a rechad. Ng di somehow a distribution er ngii me a application er ngii a diak el sal oltirakl er a need er a rechad. E yet e kid a preach er a tekoi el uasei a government a exist le a rechad a uchul. Me alta ng sel statement a dirk correct le aika el doruul el tekoi er a preserve er a climate change me a sanctuary me a ngerang a mo klungiolel a rechad er a future. Ng di diak el chelecha el taem. Me ngak a kulekoi er ngii a uchul me ng sel beginning er a show ak blechoel melekoi el uasei, le bo er ngii a policy el uasei total resources el available el mei er a government er a Belau. Bo er ngii a klaodengei er kid me a lechub e leadership er kid bo lekengei er a tekoi el okmed el ua tia a teletelel. Tela el percent er aika el resources a mo kirel a preservation er a future programs me aike el mo er a rechad el immediate need right now. Me le bo el telkib el kekerei a friction er a beluu, me a delongeklii a rechad el telkib el increase. E merekong e kid a doruul, ng diak de eliminate a tekoi er a environment. Ngii di bo er ngii sei kid me bo lak dobes er tirka kid el chad, ika kid el problem el ngar er ngii. Ng diak, kmal mesulang. E a kumdasu e sei a mle uldasu el somam el dirk mengedecheduch er ngii le ng kuk osengam sel kim omdasu aika el rokui el tekoi, e a bebil er a tekoi el dedung a diak dotaut el oeak a budget er kid. Me aki kora di somam me ng kuk mei el mei er medemiu, e olengit er kemiu me ng a lengar er ngii a comment er kemiu, a uchei er a kmo olkiung el ngumsang Ngirmang, e ng soak el ouchais er kemiu el uase tia el show er kemam a mla mo live. E kemiu a tirke el kuk medengelkak el oba dengua er ngak, me a remedengelii ngka el rubak el oba dengua er ngii, me a Ngirmang, me a Kambes, a sebechiu el chelecha el taem el ngar er ngii a kermiu, e kom text er kemam. Diak moudengua le ng mo merek a studio er kemam. Kom text me aki semam me menguiu a kermiu e kede cheldecheduch el kirel. Ng di sei a kuk kora mle uldasu el kirel economy, e a uchul me a ng somam ngka el rubak a ledulii, ng ngar er ngii a chimo el tekoi el ki di mo melekoi er ngii el me lmuut er chelechang. Tekoi er a housing a kmal betok a udoud er ngii, ng di ng diak a housing. Ka kuk te nguu tia el meskau a Ngirmang, ke mle meketeket el dibus. Ak medengei el uase ng mla er ngii a kuk techellem el ngar er a kora mlo er a check up. E a ta er a di blechoel el ngar er ngii a mondai er ngii el Belau er ngii, tia el tekoi er a referral. E kuk mo sebechem el ngar er ngii me kam kora ochotii a uldesuem, me a ultisoam el uldasu el mo tebedii. Ke meketeket el dibus me a ta betok a tekoi el soam. Fresh a uldesuem. Ng diak, kmal total ngar er a uldekial a eru el Sunday ngar er a check up e mo er a operation. E sel hospital er a Shin Kong er a Taiwan. Ng soak el uase el ouchais el uase a kumdasu e ak observe er ngii e dirrek el ngar er ngii a kuk osenged er a ikel hospital er a bebil er a beluu er a Huriping el ngar er ngii, me a hospital er kid me a ua rechad er a Guam el dirrek el mla merael el mo er sei. Ng di ak dirrek el mo metik el uase a sei kid el ta er a kot el ungil program el ngar er ngii. E ak dirrek el ouchais el uase ng ngar er ngii a teru el chimo el redil er a Taiwan me a chimo el redil er a Belau el oureor er sei. El betok er kid a medengelii el ua kid a mla mong kau, me a Kambes a mla mong. Me ng te merael el meringel el oureor. Tirka teru el chad el, for example, a last week er a April, e ki mla er ngii, ngar er a 23 a rechad el smecher el ngar er ngii. Di mlo meseked a ikel blai er a Belau er sei, me a hotel, me a ikel kuk, tirka mlo kiei er a hotel, me a kiei er a hospital. Me ng kmal, ak uase ng chimo er a program el ak medengei, betok, ak mla mesa hearing er a Olbiil er a Kelulau el kirel. Ng di kede ngeltengat er tia kid el health insurance er kid. Kumdasu it's one of the best thing el mla mekedmokl er a government el mei er kid. E a domestic ngii healthy, e a omes e uase ng ngar er ngii a udoud enough el ngar er ngii. Ng kmal ungil program. Ak medengei ng ngar er ngii a ikel kuk mekekerei el mondai el ngar er ngii, ng di kmal ungil program, e mera el kldmokl, a di chimo el interesting el tekoi el biltik er ngii a sel kuk kakerous e Joel kau dirk mla er a Huriping el mei. Tirke el nurse er a Taiwan a diak, kmal diak el touch er a uai a obedmeklel a bedengel ngka el chad a Menchol me a ikel Ng diak el touch er a. Ng diak, oi. Kmal kirel ngka, ng kirel a escort, e. Me ng, Oisei, oisei. Kuk mo er ngii a chimo er a problem, a chimo er a sechelik kuk oba sister er ngii me ak mo olek. Tia el kora kmal, kom ta el usul ole, a lsekum a ngka el, a dam a mlo olb, ke mo mlo olb er ngii. Ng le ng, Ng kirel ngar er ngii a escort el mengedmokl er a chad. Di soak el odersii sel uasei ng kmal ungil program e ngak a speak from experience e mla mo five times. E mla mo four times el kbo er a Huriping. Ka, ko mekera mlo mo five times el mong. O, e kemam a di one time e diak el soam el mong. Kau. Ng diak el du olel e ngar er ngii a rakt er a ula kuk sebechel el ak bong, ak bong. O. Ng diak el kuk mlo meriou el temall, ng diak di sei kid a kmal a PON er tirke kid el ngalek e kmal olengit er a hospital el uasei ng kldmokl tia el kmal ungil, ng uasei mo er a problem er kid sel debong, sel bo el schedule er kid. Sel committee er a Monday, sel bo el meet, e ua case er ngak a mlo uaisei, me a ulak mlo metik. Ak mlo se te metik el uasei tia kid a kirel operation er a heart el ikel di loltuu er a sel. Ia, di kmal ungil me kbai, me ak kira, me ak melengit a approval. Me ak mlo er a check up, e ka, sei kid a, me ak mo ak block er a kuk kiei er sel. E merekong e kuk, ngak a ta er a mekngit er ngak a kmal mera er ngii a mlo er a Hong Kong me a Macau. Me a Sina el kuk a ta er a news a siraber er a ngka kid el chad ngka kid el broken tooth, Wang Kuok Koi, ngike el mla er tiang el, se story er ngii el tilobed el, ng dirrek a rechad er a government a kmal ngilasech a rengrir, me a siasing er a president a tilobed me ng kmal ngesech a rengul, me a rebebil er a government a kuk tilobed a ngklir, ngike kid el chad. E tia kid a blo kbetik er ngii, e bo er a idung a kumes er ngak a mo rubak e mo chad er a news. Ak mlo er a blil a bulis er a Macau. E mo er a chad er a news, e mo er a Hong Kong, uaisei. E dirrek el mo er a Shenzhen sel match el ngar er a bab er a Hong Kong, me ak mlo er a obis er a bulis er sel. E meringel sel debong e te uasei ngka a Sina, berrotel a tirke el sel ko di open, diak el ua bulis er kid el open. Me ak mlo mo metik er ngii el uasei, ngkang a tirke el rokui el chad el ngunut a rebulis me a chad er a news me a uaisei ngak a uasei, ngka a kot el merael el chisel, e kot el dengerenger el chad. Le ng te uasei ngka a mle bekeu, e melubech er a rechad, e mekuad er a rechad, e meleseb a mlai. Sel case er ngii, oi, ngka kid, di te mle accuse er ngii, e charge er ngii, e metik er ngii el guilty er a 1999, er a di le bar a mlil a merreder er a bulis. E ng di ngka el bulis a driver er ngii a ngar er ngii a tuobed el mo exercise. Ng dimlak el mad a ngka el merreder er a bulis. Mlad a driver. O, mlad a driver. E tir a mo metik a betok el case er a mlai el meses, me a kidnap, me aike kid a ngilai el meriid er ngii, ng mlo kelebus el 12 el rak. E me lmuut er chelecha el sils, e ngka dirk kengau el chad. Dirk ngar er ngii a tekoi el kumes el tilobed a simbung er a Belau el uasei, ngar er ngii a chad el meluches el mo el uasei ngkang a mla reform e mla mo kedung. Ng di bulis er a, sei, ak mo ngak el uasei, di ak mlo melai a record, ak mlo diak a sebechek el mo record er ngii el kot. Ng kmal mengeteketang el case, ng mla close, e a court a mla ngmai el osimer. Me a unless a mla close, teletael el lmuut el mo. Sei, ng di, ak record er ngii. Me ka le di clear tiang le kau a ngiluu tia el me tebedii er a bebul a tebel. Me ngera uldesuem er a kabelment er a Belau el di kilengei er a charter? El sei kid el a president a melekoi el uasei, ng mlo through obis er a Attorney General, te check er ngii. Sel lemei ng ka design el ua a bek el charter er a corporation. Me di sel lemei kuk diak el sirabil e ng expect el uasei ng mla mekedmokl el obis er a president, obis er a Attorney General. Me ng el sei kid el ngar, ng bleketakl el tekoi el uasei a president a dimlak lodengelii ngka a record er ngka el chad. Me a Attorney General a dimlak lodengelii el uasei ngka uaisei ngka a Ng diak lurerel a Attorney General el mo medengelii. O, sei kid. Me a question el ngar uasei, e tirke el kuk chad er a Belau el involve er ngka el chad, el ngar er ngii a ngklir er sel charter, e ulebengkel el omengur er a ongeteruich el buil er a Macau. El sel lemei ngka el chad e te, e tia el charter ngka di mle apply er tia el charter, e within 2 or 3 months e te kongei er, a president a kongei er ngii. E ua e di ngak a mla apply charter er a organization er a Sina. A Sina a ngar tiang er a Belau. Ng eru el rak. A dal e tirka el kuk di osengel a beluu er a Belau el kirel tia kid el tekoi el molekoi er ngii. Tirka el partner er ngka kid el Broken Tooth, a tirka a tokubung er a merreder er a Belau. Me a tia kid a point. A kumdasu e ng bleketakl el uasei tirka a dimlak lodengelii ngka el chad. Tirka el ngar er a bab el chad er a government el mlo medengelii ngka el chad e obengkel a omengur er a Macau, me tiang te dmak e meruul er tia kid el charter application me a rokui. Mo lmuut er a governor Ngeaur el se a bil olengit er ngii el uasei bo dedak e dorellii a resort er tiang. A chad a dimlak lodengelii, me a president a dimlak lodengelii. Ng bleketakl. Me di bo bleketakl el uasei dimlak ki mo dengelii, e mo uaisei. E dodikii. Le ng can you imagine a ki di beluu er a beluulechad? A le denguu er a president er a Merikel, mo ngike el merreder er a mafia el mla kelebus er a Italy, e mo aksiub er ngii, e mo a license, a permit er a Merikel. E diak lodengelii, ng diak el sal mo klou el mondai. Me a denguu a Prime Minister er a England, tirke el kuk syndicate er a Uadois criminal, a lebo el tobed a kelebus el bo el ikang diak el meringel el mondai. Ka me ng di kurrenges er kau e, omdasu e ng di kal sebechem el lmuut el mo er a Taiwan, le ngka el bla doungelel a mul. Ng diak, ke ngar er a Macau. Ngkang a diak el sebechel el mo er a Hong Kong, e diak el sebechel el mo er a Sina. Ia, sel, tia el beluu er a Sina. Ng diak el chad er a Sina. Ng chad er a Sina, ng di, ng chad er a Macau. Ng di tia el temellel, ng diak el sebechel el mo er a. Oh, I see. E merekong a ta er a record er ngii, e uasei ngka a mlo er a Cambodia, e meruul er a exactly mega project el ua lurung er a Belau. El kom mle list er a chutem, el involve er a deputy premier er a Cambodia. E dirrek el me te kmal dimlak bo ltekoi. Ngke kid el ikang a ngar er a ongerdid er a government er a Cambodia. A le di kuk el oker. Le kmedengei el uasei sel bo minvest a ududem er a Belau, me a lechub e ke mo meruul er ngii di el ngerang, e ng investigate er kau. Me ng ngar er ngii a statement er kau, a chad er a llach me ke medengei. Me ng ngar er ngii a tekoi el medung el mei er a rechad el mla mo apply a license er tir er a FIAC. Me aika kid el mo melai a charter er kid me a ngerang el uasei, sel debong kede omuchel el longetii tir kid el uasei a ududem ke ngilai er ker, tia el investigation er tia el rokir el ureor, ng belkau el kmo uasei a obis er a Attorney General a ua di lulsebek aika el babier. Ng diak, ng kakerous sel lsekum ke apply er a business, me a apply er a non-profit, diak el business. Le aika non-profit, aika moktek er a diak loruul a business, osiik a moker el mera. Te meruul aike el mo ungil er a rechad. Me a omerechorech e bo moruul er tir a diak di investigate er kau. Ng kirir a, especially er a kuk, o sea, a outsiders el mei, ng kirir el investigate er ngii a profit, me a lechub non-profit, corporate charter. Ng kirir el investigate er a, ng di lsekum tirka a mle apply mo mes er a claim, e mo mes tirka el ngar er a blil a government er a Belau el obengkel, e ke mle mo ngerang. Oh, I see. O, ke dirrek el Attorney General, uasei ke locha dirrek el omdasu el uasei tirka a mla siraber ngka el chad el mo medengei el uasei ngka ng ua. Belkul a uasei om ngar er a bab el chad er a government e ng di ua medal a government el mer kau. Ak ua di oker el ng diak om ngar er a bab el chad a mla, me a babilngir el mo medal a government e ng medechel el mla rak me a buil el ua ikau. Ng uaisei, ng di ka lsekum ke chad el milengilt er a rechad, ng dirrek el kot el klou el pressure. Ng diak, ng mekngit a renguk er a president, le bo mes e ng kmo er a ua kambes el ngar er a press conference el uasei, ng ua el kora mo mekngit er ngii, el oltatia, el siasing el aksiub er ngii, le ngka, ng diak, a mla er ngii ng dimlak lodengei. Ng mla tuas e ng dimlak lodengei. Tirka kid el chad el kuk involve er ngka el broken tooth, a dirrek el dimlak lodengei, se ngka dengerenger el chad. Le lsekum a chad er a Sina a mei, el uasei, Joel, diak bo dobusiness er tia, diak bo doruul a klou el resort er a Beliliou, ng ua Irrai. El kuk lika el dos ngar er ngii a ududel, el sebechel kora flash a approve se. E ke kongei. E ke kongei. Hal, Morris. E lak de meng, ak di dulii tia kid el ng di medal eru ngii el bong er kau. Ngar er ngii a chad er a England el mlo meruul er a Beliliou el mo Dream World. E dimlak el sebechel el investigation el mlo er ngii a ulis el mle meringel. E a chad er a ngodech el beluu, ng di Nautilus City. Nautilus ngerang klel. A government a, ak di kmo el uaisei e ng ngar er ngii a belutek a medal er a bitang, me a diak el belutek a medal er a bitang. Hal, mlo er ngii a, ngii kora ta, mlo er ngii a, kemiu a mle mei a mani. O, David, Lord Morrison. Morrison, o. O, diak. Diak, ak kora di dulii el uaisei e ng. Diak, ak kmal serious el tekoi. Le ng mera el kirel a president a dirrek el dilu a news, se ng mo kirel ngar er ngii a screen, tirka el chad el mo mes er ngii el mera el tekoi. Can you imagine? A lsekum ke mo er a ta er a beluu, aksiub er a president er a ta er a beluu. Ka mes kmal di mo er a, oi. Mo lmuut el mo er a FSM, mo er a Marshall, me aika, me dirrek, ng di kid a rechad er a union, sa kot el mla metemall aika. Ng diak di a. Ko mdengelii ngike el mo terekokl er kid. Kid tirke el mle aksiub tirke el mo terekokl. Ko mdengelii ngike el Lak mo oba tia el beul, me tia el imo el beul, tia el. Ko sa temel a, Johnson el president, ng ngike el Duncan, ng kora mle, tia el Duncan, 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 Duncan. Tirke el milengedecheduch er ngii me te mlo kelebus, me ngkei me ng mlo kelebus. Me ngka a mle kirir el mechemiches a ua lorael. Tia ngak a kongei a rokui el tekoi el mo er koi le. A di sel di soak el kuk oltuu er a uldesuek el kirel. A lsekum ng ngar er ngii a question el kirel tia kid, e ng diak di dorael el mo el uasei, ngak a mle medengei el uasei ng dengerenger, e mdu sei, ng diak, el bo er isei el melekoi. Le ng diak louaisei tia el tekoi el mo er a rengid el chad. A lsekum ke olab a drugs el mei, uasei, ng diak, ng dimlak kudengei el uasei ka drugs. Ng mengubet, ke mengubet. Ng di sel ngar er a bab el chad e sei kid el okelkael, a kumdasu e ng telkib el kirel ngar er a bab er a rokui el tekoi er a beluulechad. Ng di ke mla kmo el uasei, e le ng mla kmo ng diak el mera el tekoi, me ng diak el mera el tekoi. Ak di kora soak el ngar sei kid el bo ta. Oh, I see. Diak, ng kmal klou a ultutelel er chelecha el taem, especially ak di kumes, ak bekikl er ngii le kumes er ngii, ngar er ngii a mo lmuut er a ruchelled el kumes er tir el ngar er a bab el chad er a kabelment, me aikang. El kumes e te mla mo start el ousbech er sel relationship tia el ruchellir a kabelment, mo relationship tir me a ngar er a bab el chad. El mo uchul e te kuk omuked a siobai me a techall er a outside el mei. E kmal betok a kudengelterir el kmal mo mekngit a renguk el kumes er tir e medengei el uasei, ngka el chad el longedecheduch er ngii a restaurant e medengei el uasei ngka el ta, ngii el chad a diak el chad er a kabelment. Ng chad er a business. E a worst part a leblai er a TA er a kabelment, mo mengedecheduch er tirka kid el, e dongedecheduch er tir. Me a question a, me a lsekum te ngar er a bab el chad er a kabelment, te mlo er a Huriping, te mlo er a Taiwan, te mlo er a Sina, el ngar er a expense er a, ngar er a expense a lengereng el chad me a lak me a ungil el chad el harau er tir, me ng dirrek el mekul a chad er a kabelment el ngar er ngii. Sel kmal simple, a chad er a Merikel, el kabelment er a Merikel. Ng diak el sal kabelment er a Merikel. Ak di mo kodebengii a cheldecheduch. Ngike el mle special prosecutor el di locha iuellir a rechad er a kabelment el rokui, le te ngmai a udoud er a amt el mong e di oi e tia telkib er ngii. El ngar er ngii ngike el ngalek er a mle governor er a Ngeaur el di el uasei ng dimlak el kirel el mo er a Las Vegas, e mo er a Las Vegas me a kabelment a oltoir er ngii. Sei kid el olekoi a kulengit me le bo er a rokui el chad er tia el kabelment, e lak di lengar tirka kid el ngar er eou el chad. Le klmuut el melekoi a tekingek, ngar er ngii a AG me a SP me a Ombudsman me a Ethics Commission. Ethics Commission me a rechad er a simbung. Ng di sel lebo er a ngar er a bab el chad, e ng simply te uasei fake news. Ka hale kede nguu sel msa kambes e le ng ke mla er a press conference a kmil Sekau, e a president a kora ua el bla ta el dulu a se kemiu a rechad er a news a di olab el mo er a minority, diak molab el mo er a majority. A kulengit er kau, kau kuk mechederederir el mle, ka siak el chad er a Belau el uasei ngera kuk ethics er kid a rechad er a simbung me a ikel kired el melekoi, me lak di doruul a fake news. Change er a headline. O, ng diak kede mle touch er ngii er a telkib er a ukelel. Ng di sei kid el tiang a position statement er tirke el teim el senators el se er a pass er a supplemental budget. E merekong e te unanimous a rechad er a House el kilengei er ngii, e ng mei er a Senate. E te a kongei er ngii, e tirke el teim, tirka el bo el dulu se te minority senators a mlo dmak e vote no. Ng di te mle minority me ng tia mle pass. Merekong e tirka a mle sorir el bo louchais el mo er a buai el uasei ngera uchul me te mle sengkio el no. Me a lulengedmokl er ngii a mlo luchesii a position statement er tir el obengkel a ochur. E merekong e mechar a advertisement er a simbung, e send er ngii el mei. E a sel nguu sel simbung el mei mo onguiu er ngii e ng mesaod el uasei tia kid a uchul me ng diak kim kengei er tiang, e tia kid a teletelel a udoud. Ulekum kede oitii tia el udoud, e ng di mo 2022, 21, e ng mo zero sel direct economic assistance, e di zero el mo er a. Se kid a ua el teletelel tia el. E me sel ua el cherrengelel a osengir tia el budget a uasei ng irresponsible. Ng uasei kede diak lungil el kerakl, le kede mla kmakelel a klukuk. Sei kid a ua el kora. Me a sei kid el irresponsible a sel donguiu er tia el news, e sei a position er tirka. El mla uasei tia el ungil budget el mekngit, te rekakl el tekoi. Me a news a ngiluu el mei el luchesii e nguu el loia er a headline el uasei a re minority senators a omes er tia el budget el uasei te rekakl el omeruul, kid el irresponsible, sei kid a tekoi el ulusbech er ngii. Sei kid a, ng di tiang a, apparently, ng diak lungil oderengesel el mo er a president, me a mo er a Senate, me a rechad er a House. Le ng dirrek el ak mlengedecheduch er uaisei el means chairman er a House of Delegates, me ng dirrek el mla er ngii a statement er ngii el dilskak me ak ngilai el oltobed er a simbung. El a president a ker a mlo er ngii me ng uasei, ka me bai kuk bo moker tirke el 13 el chad er a House el kilengei, me tirke el teai el senators el kilengei, bai kuk mo tobed a ikel kuk side er tir e te mlo kongei. Me ng ak medengelii a kuk dimlak el soal tia el headline er a Tia Belau. E kede mo er a chairman er a Ways and Means er a House of Delegates, a Delegate Isechal, me ng uasei, a tirka el teletelir tirka el minority senators a kora rengalek. Uaisei. Te el mangel, aki mla kongei, aki dmak el kongei, aki mkengei er ngii te mei el mangel betok a mondai er ngii. So sei a mle role er a media, e. Kede kuk ochotii sel side er a minority, e kuk mlo nguu sel, e mlo korir a president me ng dilu a tekingel, e mlo korir a show er a Isechal, a delegate el ochotii, me ng dimlak di nguu sel side er a minority, e oita. Ng di kumdasu el uasei a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e tirke el kilengei el rokui a cheldecheduch er a llechukl er sel report. Me ng diak bo doker er tir. Le tia el report a speak for them. Le ngar er ngii a sign er tir, a sei a speech er tir. Tirka el kuk ultebedii a ngodech a uchul me ng ngar er ngii a sebechel el di nguu sel report er a budget el mei, e otobedii er a news, e sei a majority. Me a sel issue er a Tia Belau er chelechang a mla er ngii a press release er a Senate, el statement er tir el kirel tia kid el budget. Me ng dirrek el kuk mlo ochotii el uasei, aki kilengei er ngii el dilak el kongei er ngii, e ng di tirka el kuk bebil a kuk mlo ngodech a uldesuir, me te tilobed el mo er a media el me aika el tekingir me a uldesuir el locha er a media, me ng ua el kuk kora mla mo kebosech tir me tirka el bebil er a senators er a teletelel tia el ureor. A uchul te mlo kebosech. A dirrek el blo kisang er sel tia el process el loruul er ngii. Mlo tuobed a cheldecheduch el kumdasu e ng diak el cheldecheduch er a rechad el member er a Congress. Le ng a uldesuem el colleagues er kau el kuk uldesuem el mdelii el kirel a issue, a kumdasu e ng diak el ungil a ua ngak a term er kau el uasei ka kora ngalek el ng se kuk uldesuem. Ng diak, a rechad el melekoi aike kid el tekoi a ua el assume el uasei kemam a medengei a ungil er a ilecha el tekoi el molekoi. E diak el uaisei a tekoi er a Congress. Aika el tekoi er a, kirel tia el omes a Congress a Merikel el ngar er ngii a debate er ngii el di osisiu el uaisei. Ng di diak el sebechir, honorable, ng di diak el sebechir el mo er isei kid el teletael. Bo lolekoi. Ta colleagues. Kmo se a House el ngii el malk el mei el se check and bar, ngike el Attorney General Merikel a bo el longa me a malk er a sel liaison el mo er sei. Ng dirrek el, aike el tekoi el bla lolekoi Trump. Diak, diak el kal, di tilechang a diak el sample el doiak ngii. Le a dirrek el di osisiu me aika el lolekoi. Uaisei. Te di ngmasech a rengrir e meet er a ngerechelir, e rullid a rechad er a beluu me a uchul me kired el kausisechakl. Tia kid a uchul a kmo uaisei. Tia kid a uchul a kmo uaisei, Moses. Tirka el minority el ngar er a Senate el lolekoi er tir, se er a debo er a issue er a seng ending a klel. A kumdasu e kid el rokui a kongei el uasei, ngike el mle question er tir a uchul, e kede mlo question er tia el issue. E ng ngar er ngii a di ngiluu el ungil el kirel. Tia kid el tekoi er a energy uchul me ng mle improve. Le ng tir a melekoi sel tekoi, me a uchul me a Constitution a recognize er a position er a minority el uasei ng diak lemoit. Uaisei, e a llechul a tia el mimokl el government el dekiei er a chelsel a dekakull. Uaisei. A rubtois a kirir el orreked er a klisichir a remekesai. Le lebed a remekesai te kmal chebuul. Sei a di majority protect er a rights er a minorities. Ng di tia diak di tia el democracy el ngar er a Belau. Me a Belau a kmal uaisei. Ngar er ngii a bita el bai, me a bita el bai, me a bita el ua, me a bita el ua, me a bita el ta. Ngar er ngii a taem el obii a klobak, ng di kede kakull. Me tirke el kuk olab a klisiich, tirke el one el odd number, a diak el kirir el mo meterkakl. E sel mo meterkakl, tia el even number a take over a uldasu me a tekoi. Diak sal medengei, tekoi er a siukang e Ngirmang, ng di kmal melekoi el uasei, sel kumes er a teletael er a Belau, e aika el tekoi er a kabelment a tekoi el kirir a di osisiu el chad. Tirke el ngar er a Senate me te milengit a osisiu el chad, me tirke el ngar er a House me te milengit a osisiu el chad. Ng di sel kisa el kmal mla mo dibus er a delongelir a remeklou el chad, er kid el ngar er aika kid el deruchall, kede mla bes er a omengull el tekoi. Kede mla bes er sei kid el tekoi. Le ngak a tia kau, ng di ak mengull er a deruchall el mo obang, me a lechub ak mengull er sei kid el tekoi, me ng diak bo kiu er sei kid. Ng di kumes er kid el kede mla meet el mo er aike kid el tekoi. Te mla mo sebeched el insult er a chad el mo er a point el di tekoi er a politics a uchul e kede meruul er ngii. Kau a bes. Ng diak, ng melekoi ngka el rubak me ak mo er sel uasei ng kora leaders a reflection er a society, kid a sengkio er tir. A lsekum ng diak er sei kid el sengkio a dirrek el diak. Ngera, se ngerang el uchul a bedengel Felix. Mo subes er a remellel. Oh. Ng di el a medechel a di kesai el bung er kid. Me ak di olengit er a rechad er a Belau me telkib el ngmai a osengir el kuk kirel a tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Ngak a sel denguu el mei er a osengek, e ngak a udelel a Wilter a ta er tirke el ulemakes el mo er a medal Olbiil er a Kelulau, rullii a Olbiil er a Kelulau. A omolab a mekngit el kar, e ng 25 el rak a klebesengel el 50 el telael a. Me te ngar er ngii a resiliseb er sei kid. Di se er a lorael tia el tekoi el mei er chelechang e ng diak sal chad er a llach, ng diak kudengei, ng di ng mla merael el mo mechitechut a teletelel a belsel. Ng ua le kora mla mo kebekakl el telemall er tiang. E ng ngar er ngii a cheldecheduch el merael er a beluu er a Belau er a uasei tiang a kired el ngoititerir el mo er a rehabilitate, tirka a ousbech a ngeso. Tia el tekoi er a rechad el mla mo er a mekngit el kar a mla mo diak domes er ngii el kmal, el tekoi er a delngar er ngii, tia mla mo ousbech a ukeruul. Me ng ngar er ngii a delirellii a rechad er a Belau el kudmeklii a ta er kid, odureklii el kmo ng mlo ukeruul, e di mlo, dimlak el lmuut el mei. Me a kumes er a kabelment er a Belau ng ua di dillii a kot e kede rirellii a 25 el rak. E 50 el telael. E a president a sei kid er a dodureklii ngka el buik el kmo ng mo er a rehab, e ng tuchetii bebul a tebel me a remedelel a Belau a se el kede rullii a zero tolerance er a sel chad a di mle tekoi er a politics. Le chelecha el taem ak medengei el uasei a tekoi er a mekngit el kar a kuk betok er se er a losaod er ngke kid el buik el mlo er a rehab. Ng di mera el kora uaisei. Uaisei. E solang e tia el tekoi er a mekngit el kar a di se, kede ulusbech el uasei ng di mla er a airport me a Kambek. Chelechang a last el report el mla er a social media, a bai biltik a mekngit el kar er a chelsel a blai a bulis. Se er a emel, te ngar se er a emel e metik. Me ng kirir a rechad er a Belau el kerekikl el obes er ngii el uasei, tirka el ouuniform e mengkar er kid, te mera el mengkar er tia el tekoi, te mera el zero tolerance er tia el mondai. E me ng mo mekudem le lak a di mo mes er a sel case ngike el biked el Mike Tamal. Se er a lemengai er a sel ta el buil er a memo, e sel one week later, e ngike kid el ngalek el kmo scotia te metik el ngar er a. E ngka kid el osisiu el ngalek el bltik er ngii el olab a ngar er a bedengel, a kuk bltik er ngii er a kelebus, a chelsel a kelebus. E kmal kirel, case a bo lsiseb e ka telkib el medengelii a sesei, ng kirir a frisk er ngii, el check er ngii el uasei ng diak el ikang. Me tia kid a ker el uasei sel domes er a, kuk domes aika el report er a news el mei er chelechang. E ngak a mo teloi er kemiu el uasei kmal mera el, kmal betok a kar er a Belau. E kmal mesisiich er chelechang. Ng diak dodengei el uasei a cheldecheduch el uasei, oi, ng diak sebeched el kongei ikang. Tia a mle priority tia kid el government sel mo obis er a 2017. Ng kirel ker. Ng mo kired a cheldecheduch, omeruul a kirel mo dmak. Le ng ua ikemam el kuk dirrek el ngar er ngii a ruchellam me a rengelekam el mla mesiksik er aika, aika mera, aika sel ta el bo er ngii, e ng dikea mo obet er ngii. Me a chimo er a ker, delegate ka mle senator, me ng ngar er ngii ngike el, ka kid el Mike Tamal ngar er a Huriping. E kora diak a medengei el uasei ngka ng kirel ker me a kabelment er kid. E merekong e, ka mo lmuut a kabelment er a Merikel a lebo lolai a kar, lolterau a kar el ua Iran me a bo er aika el mesiksik, te mo siik a bel el uasei tiang mera el tekoi, ngka ng mera el, te mo, e mo check er ngii. Kede oker, ng diak a rechad el medengei el kuk uasei, medengei el uasei ngera, ka mle dibus me a lekuchais er kau. Sel kot el tekoi el tilobed er a social media, sel ka buik a beluulechad. E a lekuchais er kau, e ak telkib el medengei. Ua lak do, di ua lak domekerreu er ngii. Ngike el ulab a ikel $7,000 worth er a kangkit er kau. E ng diak kudesei ke medengei a case ngike el buik el Edwin el buik a Beliliou. El ngak a mlo bo er a mle cheskenang me ak mlo osiik er a Huriping. E mo lochulim a kerrekeriil, e ngke di $50. E mlo kelebus er 6 years. E merekong e mo er a beluu, e deport er 6 months er a beluu, e te harau er tirke el chad el kirel tir, e te deport er ngii el mei. Ng di ngka el kuk diak dodengei er sel a locha diak deluut el mesa. Ng locha diak, o, le telkib el ngke president er a Huriping a omekoad er a. Me a kabelment er kid a diak el bo losiik er ngii. Me ng sei kid a kmal interesting el uasei ng mekera, ng sei ngka di mecherei. Hal, kemiu a bla bo lenguu el mei kid a dosa. Sei kid a ki momdasu el uaseng. Aikei a mle kora ki mo tablo uaseng mo klou a belkul a dekausisechakl er ngii. Di uchei er a ki mo mesumech er kemiu e ng soam el kuk welcome er a Ngirmang. Ngak a medengei el uaseng ngka a mla, aki miltik er ngii el uaseng ngka a mlo er a ukeruul. E ngka kid el di dengar er medad e uaseng mla mo etiu el bo er a ukeruul. Me ng kemerang el ngeltengat el chad me ng diak mekesai. Taiwan e merekong e ua le bo er a Huriping. Me a ungil a rengmam er kau el mla mo sebechem el mei. E dirrek el ngak me a uchul me ak dirrek el mlo dibus a ng locha kemam el mla retire me aki di ngerang mo mlebetuk a sidosia el kim ngar er ngii. Ng di we're back, me aki kmal dmeu a rengmam el mo sebecham el welcome er ngii. E ungil a rengmam er a Mister Wilter el klou el chad e di lungsisiich a bedengel. Me a Kambes el kim dak el oureor me aki nguu tia el techall e kmal mereng a sulir a rechad er a Belau el kuk mo sebechir el kongei er kemam. E ak di lmuut el omeklatk er kid. Tia el kausisechakl, aki bla, te mla sisecheklemam tirka el buik er tia el blai el uaseng mla mo live, me kom ngar er a blimis me omes er kemam er chelechang. E le ngar er ngii a tekoi el kim dilii el omdasu e ng diak el correct er kau, e mkoll er tia el blai. Me a lechub e mkoll er a dengua er kemam, e aki mo locha dengua er kemam. Mo sebechemiu el omes, me a lechub e kom oudengua el mer kemam er a rekeblimal, me kede mo mengedecheduch el kirel. Me aki kuk kmal mesulang, e sei a kuk program er kemam er chelecha el sils.